50 ár eru liðin frá fyrstu sendingu handritana til Íslands. Því fagnað, en skemmtilega sú tilviljun að umfjöllunarefni mitt í dag að svipuðu meiði og sjálf handritin. Refilsaumurinn merkur menningararfur sem rakinn langt aftur í aldir. Hann var rannsóknarefni Elsu Guðjónsson á starfstíma hennar við Þjóðminjasafn Íslands frá 7. áratug seinustu aldar og til starfsloka 1994. Áfram hélt hún eftir það og seinustu árin var ég Elsu til hjálpar við útvegun efnis og ýmissa snúninga. Ákveðið var að Þjóðminjasafnið gæfi niðurstöður rannsóknarinnar út í veglegri bók. Því miður tókst Elsu ekki að reka smiðsveggið á verkið. Það samt komið það á vel og veg að mögulegt verður að ljúka verkinu í hennar anda. Ég fékk sem sagt það verkefni að aðstoða hana við verkið eins og áður sagði og nú loka átak hafið. Nú sinni ég frágangi í handrits meðal annars með dyggri aðkomu Marðar Árnasonar og fleiri sem hafa boðist liðsinni. Efni sem ég fer hér með og eftir nokkurs konar essens úr lífsverki Elsu Guðjónsson sem eftir föngum helgaði sig allt frá námsárum sínum miðja 20. öld. Þá höfðu litlar sem engar rannsóknir farið fram á klæðum þótt erlendir fræðimenn hafi bent á sérstöðu þeirra. Íslensku klæðin þekkt í alþjóðlegu samhengi enda einstaka gerð og segja má að hliðstæður þeirra séu einna helst á máluðum myndum, þar á kalkmálverkum og máluðum fyrirbríkum. Það sem ég mun gera núna, ég mun gera grein eitthvað fyrir varðveittum klæðum og aðdraganda rannsókna Elsu á refilsaumi, einkenni og eiginleikar saumsins og leiðir og aðferðir til tímasetninga og samanburðarefni og svo ætla ég að kynna nokkur valin verk til sögunar. Varðveittu íslensku refilsaumuðu klæðin aðeins 15 talsins frá síðmiðöldum og síðaröldum. Og því miður þá einungis leifar af einum refli sem varðveist hafa. Það Hvammsrefillinn sem sjáum núna mynd af. Hann varðveittur í 4 hlutum. Þeir 2 stærri sem sjást hér í Kaupmannahöfn á Þjóðminjasafninu þar og þar til sýnis í grunnsýningu safnsins og hafa verið á sýningu í rauninni fleiri 10 ára. En þeir minnu í langtíma lán á Þjóðminjasafni Íslands og þar í grunnsýningunni. Altarisklæðin sem varðveitt eru 10 og þau frá þessum stöðum hér, það Hólar í Hjaltadal, Höfða, Svalbarði og Svalbarðsströnd, Draflastaðir í Fnjóskadal, Grenjastað, Reykjahlíð, Svalbarð, Mikligarður í Eyjafirði, Stafafell í Lóni og svo eitt klæði sem ekki hefur tekist alveg svo óyggjandi sé að staðsetja en líklegast það frá Stóradal undir Eyjafjöllum. Og það náttúrulega svona fyrir okkur sunnlendinga þá verðum við enn einu svona að játa það að varðveislu skilyrð og einhvern veginn how to live einhvern veginn vel betur heppnað en norðanlands því að þau öll klæðin utan 2 úr Hólabiskupsdæmi. Og síðan lítill saumur, refilsaumur á altarisbrúnni sem úr Ölfusinu frá Arnarbæli, það kirkja sem löngu niðurlögð og það dálítið merkileg andlitsmynd sem frá Víðivöllum í Blönduhlíð og svo það hökulkross á, þetta nú einhver vitleys þetta á að vera víðist, þetta handlitsmynd frá Hólum, fyrst afsökunar á því, en hökulkrossin sem það kross á baki hökuls frá Víðivöllum í Fljótsdal sem síðar endaði í Berunesi. En hvað svo þessi refilsaumur? Þetta lagður saumur unnin eftir áteiknuðu munstrum. Fyrst útlínu munstur sem lagðar með saumaspori og síðan langir samlíkjandi þræðir saumaðir í dúkinn og þeim síðan fest með yfirspori. Garnið sem sagt aðallega á réttinu sem drýgir efnið mjög, enda var þessi tækni einmitt notuð þegar saumaður var gullsaumur. Hérna mynd af postulaklæðinu svokallaða sem frá
Miklagarð í Eyjafirði. Það varðveitt í Kaupmannahöfn og þar til sýnis. Þarna sjáið þið að á bakliðinni, sem til hægri á myndinni, þar sést alveg í ísaumsefnið, meðan yfirborðið allt saman útfyllt með garni í skrautlegum litum og þessari mynd sést ágætlega hvernig hægt að draga fram skýra línur í þessum útsaumi. Orðið refilsaumur kemur fyrst fyrir í skrá eignar Hólastóls frá 1550 og þar nefnd 7 altarisklæði. Þar gæti einmitt hið þekkta hólaklæði með biskupabindunum, eins konar portrett verið. Þarna nafngreindir persónur og leikendur og þetta biskuparnir á Hólum, Guðmundur Góði Arason, Jón Helgi Ögmundsson í miðjunni og heilagur Þorlákur Þórhallsson íst til hægri, en beggja vegna þeirra standa englar og sá til vinstri sveifla reykelsiskeri, eða raunar gera þeir það báðir, reykelsiskeri sem voru í kirkjum að var tíð, en því miður eigum við ekki nema 1 varðveitt hér á landi. Það frá Hofi í Vopnafirði, en það varðveitt á Tjarnarvöllum. Saumgerðin auðþekkjanleg og eðli saumsins, eins og ég sagt áður, gerir það að verkum. Það hægt að skapa fíngerðar myndir og segja sögur líkt og í málverki. Nálar voru notaðar á svipaðan hátt og penslar við að draga upp myndir. Dæmi gamla refilsaumaða textíli í Noregi og Svíþjóð, en frægast allra verka af þessu tagi refillinn í Bæjum. Það sem sagt langur veggrefill, 70 metra langur myndasögu sem sýnir orrustuna við Hastings árið 1066. Magnaður gripur sem nú náttúrulega það merkilegast á þessu sviði. Uppruni tæknin ekki þekkt með vissu. Líklega hann frá Austurlöndum þá kominn eða tæknin. Elstu sýnishorn frá Egyptalandi hinu fornæðin frá Bísans barst tæknin til Evrópu á víkingaöld. Reflarnir mjó, langtjöld sem kirkjur og híbýli voru tjöldum með að innan á miðöldum. Þeirra getið í íslensku fornbréfum, fornsögum og í 2 annálum auk búalaga. Í nokkrum norskum fornbréfum getið refla og í einu þeirra fjallað íslenska refla í Noregi. Orðið refill til í gamlu íslensku og norsku máli. Aftur á móti orðið refill sem bara til í íslenskum heimildum, þeir elstu frá 1550. Eins og áður segir þá eru því miður aðeins varðveittar leifar af einum refli, sá sem við sáum fyrst talinn vera frá Hvammi í Dölum. Gæti hann hafa verið inn í skála, en nokkuð varðveitt af veggtjaldum frá 17. og 18. öld með sögumyndum í reitum og í þeim lifir forn hefð tjölduð húsakynni gengina kynslóða. Hér sjáum við mynd af einu slíku veggtjaldi. Þau eru talsvert mörg varðveitt og flest í Þjóðminjasafni Íslands, en eitthvað af þeim í bæði Kaupmannahöfn og Englandi. Þetta svona dæmigerð, það að vísa á þessum algjörlega stílfært munstur, það eru fuglar og alls konar munstur, fígúrur og tré og jurtateinungar, en ofan og neðan leturlína saumuð og í þeim þarna dæmigert sem var fyrir þessa refla eða þessi tjöld að það bænavers og á þessu stendur Guði sé lofa nóttin dimm nú enduð orðin og svo framvegis. Þá komum við að þessu fína klæði hér frá Reykjahlíð í Mývatn. Aðeins að leyfa ykkur að horfa það svolítið tíma með því ég fer svona yfir hvernig rannsóknirnar fóru fram. Hvaða aðferðir nýttust við rannsóknirnar og tímasetningu textílanna? Þar voru vitaskuld fyrsta leið í safnskrám safnanna. Rituðum greinum efnið, skjöl og gögn í skjalasöfnum kirkna í Þjóðskjalasafni Íslands með stílfræðilegum rannsóknum, með samanburði við handritalýsingar og gripi frá fyrri öldum og að lokum þeirra möguleika sem kolefnisaldurgreiningar veittu á síðustu 20. aldar þegar ákveðið var í samvinnu við Tandem Laboratorium í Uppsölum og Árósaháskóla undir hans leiðslu Dr. Árnýjar Sveinbjörnsdóttur að reyna þá til nýja geislakólsaðferð að aldursgreina þræði og textíl.
Í flestum tilfellum fengust þó tímasetningar með skekkjumörkum, nokkrum, en þó reyndust niðurstöðurnar vera í samræmi við þá tímasetningar sem höfundur hafði fundið út með hefðbundnum hætti með því að leita til ritaraheimilda og listfræðilegs samanburðar, og það má því segja að þetta átak sem við gerðum í að fá kolefnisskynjendafræði hafi í rauninni verið nokkurs konar sönnunar áhald eða svona staðfestingar áhald á tímasetningunum. En það nú því miður að í heimildum kirkna þar sem er taldar upp eigur kirknanna að þá gripunum mjög ónákvæmlega lýst. 29 dæmi refilsaum eru tekin í kirkjum á tímabilinu 1550 til 1844 og þegar framliðu stundir varð útsaumur fjölbreyttari og nýjar saumtegundir náðu vinsældum. Á seinni hluta 19. aldar hverfur hugtakið refilsaumur og merking orðsins fellur í gleymsku. Sigurður málari, fyrsti forstöðumaður forngripasafnsins Íslands hét þá vissi mikið. Hann þekkti orðið en gerði sér ekki ljóst hvernig saumtegundin en talaði að hólaglæðið væri vandað. Séníið áttaði sig á því að var að ræða mikið verk og sjaldgæft á þeim klæðum sem hann handfjallaði. Hann gat sér þess til að glitsömuðu veggtjaldinu séu líklega saumuð með sama saumi og getið í Sigurðarregistri skjölum Hólastóls. Í skjölum Hólastóls. Þannig að það í rauninni, ég nú ekki saumakona en ég tel mig þekkja refilsaum alveg frá glitsaumi, en við fyrirgefum Sigurði þó hann hafi ekki ráðið við það. En hvar voru klæðin saumuð og hvenær? Ætla má að á höfðingsvetrum hafi verið saumuð klæði og eftir kristnitöku jafnframt í kirkjum og klaustrum. Í elstu sögum eru nokkrar handritakonur nafngreindar en karlar hvergi sem þó tíðkaðist í öðrum löndum. Í annál frá 1405 kemur fram að í nunnuklaustrónum við framleiddir skrautlegir kirkjutekstílar. Þar segir af því að systur í Kirkjubæ hafi unnið refla fyrir stóru stofuna í Skálholti fyrir frumkvæði og kostnað Virkins biskups. Heimildir hannyrðir systranna og Reynistaður eru fátæklegri. Prófunarsamningur hjóna frá árunum 1489 til 1490 við ábót á Munk og þeirra kveður á að kona hans skyldi sauma eitt klæði árlega meðan hann ríkti. Helga Sigurðardóttir fylgikona Jóns biskups Arasonar vann að hannyrðum gegn þóknun. Í prófundabréfi hennar frá 1526 segir að hún skyldi sauma fyrir Hólakudómkirkju árlega fyrir 10 aura sem jafngilti einu altarisklæða verðlagi samkvæmt búalögum. Elsa leiðir að því líkum í skrifum sínum að Helga hafi kannski saumað klæðin frá Hólum og Draflastöðum. Niðurstöður Elsu aldur þeirra klæðana eru þær að ekkert þeirra sé svo gamalt sem talið var lengi vel. Þau alelstu virðast vera frá síðari hluta 13. aldar og fram á þá 14. en þau best þekktu eins og biskupaklæði frá Hólum tímasetur Elsa til annars fjórðungs 16. aldar sem sagt 1525 til 1550, þótt fólk hafi dreymt lengi að það væri eldra. Myndasöguklæðir sem sagt eru stuttlega frá og eftir eru þau elstu og Hvammsrefillinn sjálfur frá miðbiki 15. aldar. Eins og fyrr segir þá hentar refilsjónstæknin til að draga upp myndir og segja sögur þess tíma myndasögur. Margar eru smágerðar, jafnvel svo að andlitsdrættir og svipbrigði eru mörkuð með fíngerðum saumuðum línum. 3 klæðanna prýða ævi og helgisögu dýrlinga, en á öðrum eru stakar persónur að dýrlingar á þess að í myndinu sé fólkin frásögn. Þetta klæði sem sagt kallað Maríuklæði frá Reykjahlíðarkirkju við Mývatn, en á því saumuð saga Maríu Guðsmóður í 9 myndreitum. Það þarna fyrst fæðing Jesú, María færð í musterið, trúlofun Maríu og Jósef og í miðröðin það boðun Maríu, fæðing Jesú og vitur fjárhirðana og neðst það Jesú færður í helgidóminn, vitringandi frá Austurlöndum og loks það flóttinn til Egyptalands þar sem María ríður með Jesúbarnið til Egyptalands. Það sjást kannski ekki öll smáatriðin en þau eru býsna skýr sé vel athugað. Til dæmis sést í 9. reit fagurlega búin söðulreiði með lendaslettum á lendreið skjóta Maríu
hvort sem það nú hestur eða asni sem María situr. En slíkir söðlar slíkir söðulreiðar eru til í Þjóðminjasafninu í talsvert miklu magni, látúnsbúnir. Og þá er þetta merka klæði sem hangir í safninu í Louvre í París meðal helstu sem sagt skartgripa og klæða frá hámiðöldum þar í landi. Og þau sýna sem sagt 12 atriði úr sögu Marteins biskups frá Tours, píslarvotts, sem sem sagt, ég ætla nú ekki að rekja það, en þeir sem eru góðir í helgisögum, þeir hafa mjög gaman að því, allavega hefur Mörður Árnason ákaflega gaman að því að lesa þetta, hann er bókmenntamaður og það er gaman að í þessu efni öllu saman eru hliðstæður við það sem í handritunum, margum töluðum þessar myndir. Hérna klæði með allt öðrum brag. Þetta svokallað Maríuklæði og það úr Stafafellskirkju í Lóni. Við sjáum strax að það allt annað handbragð á þessu heldur en hinum tveimur, hversum skýringin kann að vera á því. En þarna María sem sagt í miðjunni, hún í síðum kyrtli og í rauð og í möttli yfir, og svo eru postulur hennar til beggja handa og þeir eru líka í kyrtlum og skikkjum. Þeir halda á bókum og Pétur stendur þarna til vinstri í myndinni, sem sagt María á hægri hönd og hann heldur á sínu einkennistákni sem lykillinn. En Símon sem hægra megin eða vinstra megin við hana hægra megin í okkar myndfleti, hann heldur á bók og einkennistáknið hans sög, smíðaáhaldið. Hún sést ekki en það gætu verið þarna einhverja restar eftir af henni. Og Jesú vafinn í linda og ber svona borðalagt höfuðfat eins og sést á sumum nunnuklæðum. Og ofan á eða efst með efri brún áletrun rituð eða rauninni saumuð og þar stendur: Heilagur Pétur postuli, heilagur María, móðir Krists, heilagur Símon postuli. Og þessa áletrun fékk Elsa á sínum tíma handritafræðing á Árnastofnun til að lesa með sér og þeir tímasettu letrið til 15. aldar, þessa gerð af letri. Það sem svo sérstakt við þessa mynd og mér langar að benda ykkur á að María að gefa barninu að drekka og það nokkuð algengt myndefni í þessum kristilega heimi, en þetta víst 1-3 dæma á íslensku efni. All svona atriði rekur verða rakin í bókinni. Þá það klæðið fína frá Höfða í Höfðahverfi. Það hægt að tala lengi það eitt og sér, en það þjóðsaga, það að það hafi komið með það einhver furðu skepna á hafi og siglt í land, en það nú sennilega ekki satt frekar en ýmislegt, en klæðið þarna, það var ákaflega illa farið og fór aldrei til útlanda eins og mörg þessara klæða gerðu, til dæmis Stafafellsklæðið sem við horfðum á áðan, það í Kaupmannahöfn. Og þarna dæmigerð krossfestingamynd, Kristur á krossinum og lendaklæðið hefur ákveðið gildi með hvað varðar tímasetningu, samsvaranir finnast í handritum og það María og Jóhannes sem standa honum beggja til beggja handa. Þetta ákaflega algengt myndefni á miðöldum og svo þessi dæmigerði laufabekkur sem meðfram hliðunum beggja megin sem varð svo mikil uppspretta fyrir munsturgerð síðari tíma, til dæmis þegar að Sigurður Guðmundsson og konur í hans fylgisveit fóru að búa til skautbúninga á 19. öldinni. Þetta klæði var, þegar það kom til safnsins, þá var það á gulum grunni og var svona eins og maður myndi kalla í hengli, en það var sett í forvörslu og viðgerð til Stokkhólms á Statens Historiska Museum árið 1971 og þá var skipt litanýtt efni
en litafyrirmyndin á orginal efninu innan laufaviðina, þið getið séð það. En núna þetta prýðilegt, það hefur verið til sýnis í Safnahúsinu þetta klæði núna í 5 ár og nú eru nokkri dagar bara eftir til að sjá það á opinberum vettvangi sinn, því að það síðasta vika og síðasta helgi framundan á sýningunni Sjónarhorn í Safnahúsinu við Hverfisgötu. Nú þetta fer nú að verða góð rúnda refilsömu klæði fyrir ykkur, en ég vil þó sýningur eitt enn sem að allavega var mér ansi framandi, það sem sagt í Hollandi varðveitt á þjóðsafni í borginni Twente sem í Hollandi. Og þar voru sem sagt þarlendir fræðimenn sem komu það fyrir löngu síðan og Elsa fór svo að skoða og ég fékk meira að tækifæri til að skoða það líka. Hitti ákaflega viðræðu gott fólk sem var spennt fyrir þessum rannsóknum og að þetta yrði públíserað. En leturgerð, þetta sjáum við hina heilögu þrenningu, það er Guð, Faðir og Jesú á krossinum og svo eru tákn Guðspjallamannanna í hornunum og svo er áletrun á latínu umhverfis. Þannig að þetta nú sennilega fáir. Síðan það var þó á árið 1974 og þá var haldið mikil sýning á Kjarvalsstöð í sambandi við 1000 ára afmæli byggðarinnar í landinu, þá kom þetta klæði á þá sýningu og fleiri klæði komu frá Kaupmannahöfn líka þá. Hverju nema eitthvað að þessu komi upp tíma hingað aftur þó ekki væri nema til tímabundinnar sýningar. Það langar mig að enda hér á síðasta verkinu sem er óvíkjandi með þessum gamla refilsömi þótt að sé miklu yngra. Þetta portrettmynd eins og við þekkjum og var farið að gera eftir síðaskipti og náttúrulega allsíð á 18. og 19. öld, bæði grafík og málverki. En þessi myndur saumuð í léreft, þetta brjóstmynd á Þorvaldi Skúlasyni, hafa biskup á Hólum 1597 til 56 til 1656 og þetta sem sagt 17. aldar verk. Á skildinum sem fyrir framan á brjóstinu undir þessu skeggi og brjóstadúk fangamark TS, fangamark Þorláks á skildi og fyrir ofan á sporbaugnum beint fyrir ofan hvirfilinn IHS eða fangamark Jesú. Og það eru heimildir fyrir því að Elín, dóttir Þorláks, hafi saumað myndina og haft handleiðslu frá enskri konu sem að faðir hennar hafi fengið til þess að kenna kvenlega listir á Hólum. Og útsömmuð portrett voru mjög algengt á Englandi á 18. öld. Við vitum að hér á landi voru sem sagt til 2 svona portrett á Hólum en annað þeirra glatað og þetta sem sagt það sem við eigum eftir og þetta var alltaf til sýnis hérna í gamla daga á safninu, næst verður þetta til sýnis á mjög spennandi sýningu sem í undirbúningi á myndasafninu með íslenskum portrettum. Þar á þessi mynd að vera til sýnis sem svona fenómen. Þá held ég fari nú að láta þessu lokið, krakkar, en enda hérna bara á handritsmynd og til þess að svona vekja athygli á því að bókin mun hljóta titilinn með verkum handanna, íslensku refilsaumi fyrri alda og þarna skyggnust á þessari myndin í dyngi þar sem konur eru að spinna og hérna sem fyrsti liður í því eftir að ullin klippt af. Yfirleitt þetta ullarefni sem í klæðunum, ísaumsgarninu, en ísaumsefnið oft hör. Og þá held ég bara þakki fyrir mig og þakki fyrir tækifærið að kynna þetta verk sem að vonandi lítur dagsins ljós en áður en allt langt líður og ég óska ykkur gleðilegs sumars. Takk.